Hokiba Kumza Lising and Nigatara Amadi Lising and Nigatara Nipanda cabin in a decision loaduna Pangtokiba Education Eski multitasking staff MTS ki recruitment test Pangtopada Yaukiba candidate Singna Kongzang Kaya Changsinduna Laklabasu Ngasi forward written test ki result Haidoktana Education Department ki higher authority Sing Amadi Chief Minister na Thawibidana Namsinduna Thambadagi candidate Kyagi S Bar Ohele Maramaduna February Taragi Mamangda Tabak Haidoktaba Tarabadi Akan Makongjang Changsilagan Haina Joint Action Committee of Education SMTS written test complete 2016 amadi 2018 base ki jesina fongdokre Ngasi Lampel Pata Laiba Education S ki office ta laktuna wakat mifam chathaduna Education S ki director ki office solonsin kre wakat mifam aduda saruk yakiba JCS ki general secretary Laisram Ebom Chana hai matam kya degi JCS na kongjang kya changsinduna higher authority amadi mari lainaba singda memorandum kya pisinduna lakre adubu ngasi fawba kanaba fangdana lakli hauzik fawba thabak haidokani haidoi haiba khangdabana written test ta saruk yakiba candidate singi marakta 80-90% S bar oire ngasi fawba BJP lengak asina thabak asi haidokani haidoi khangandana candidate singbu otuna leire BJP lengak na miyam gi thajaba thabak loba matamda corruption tawdaba adu miyam da utpiu loinana chahi taruk taret suraba fawba CM unabagi appointment order ayaba pibidaba thawong asi yaningdei maramaduna February 10 gi mamangda thabak asi haidoknaba lengak na sinbiu karigumba sindaba tarabadi akan makhongjang changsinaba sem sare haiki 2016-18 da Manipur government na cabinet decision lauraga education MTS multitasking staff ki sami rongdoi lokbido democratic oiba khongjang mayam ama akoi ji sina pangthok sakre adubu akoina democratic oiba khongjang sing asi pangthokkiba matam amadi memorandum ultimatum kaya ma CM da higher education mari linaba authority sing da koi pijakre adubu ngasi phagwa khoi ki response amata phangdaba hauji phagwa khoi thabak se haidokni amasung haidoi haiba education sector ki oiba pon amata phangte aduga thakriba applicant singju hauji phagwada S bar oiraba mi 80-90 rom di khoi S bar oire ada hai S bar oiraba mayam si haji kangau na ba thabak si haidokni haidoi khangdaba ama ngasi BJP lengang na khoi ki mioi lising applicant 27000 rom da awaba tahanba se khoi JC ki maikai di mahut sinjaraga ai isana taseng yaning da ba khundokchari hoji hoji chu khoi hoji director office khoi cholon jinjarama ni aduna khoi director office da ngasi sit in protest tok jabani aduga center district ayamba khoi applicant si loinabo ngasi se khoi thungi maramdi pien da ba mayam amang ngasi Manipur government BJP lengak da khoi thamjari